ARSA ye arm group uggúa maijjé de yíanore daháiyaré koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde iín aijja deki daháiye. ICJ court or mazé insáf solodde asé, yíanor babote onoráre briefly kissú important share goríbolla somor. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorí onora bekkún aram asó. Añár nam óilde Saidullah. Añí óilam de Zamtoli camp 15ttún, ede New York City mazé fonná goríbolla aiccúm de, ede New York City mazé asóm. Toi añára Rohingyalla ekkán ziyán ICJ court or mazé insáf solodde asé, yíanor babote onoráre briefly kissú important share goríbolla somor. Ehón case yíanor merit hearing soler, onora bout kiyóye follow goródde endilla añí hoit farom. Te hás gorí case ibá keén keén gorí óiye, ar keén keén gorí hoddúr ói zaibo hoddé yían onorálle share gorim. Yar fore ar ekkán firstly añí onorálle ziyán share goittó somor yían óilde, case yíanor mazé zodi ki añára Rohingya nine óiye dóro, Rohingyare genocide goijjé en hoiyóre court e faisala diyé, en hoilé yíane añára Rohingyalla solution dibo de en no. Yíane añára Rohingyare kissú legal recognition dibo de cúdu, ar kissú no. Bormá loi zai dibo de en no, añárar hók loi dibo de en no. Just ekkán cis, añí ziyán immediate añára faiyum yían óilde, añára ehón Rohingyare añáráre añára hoóidde añára genocide háiyi, genocide victims. Duniya gure no hoóilla, just hókkan dece hoódde asé de. Zenne ki USA ye hoó, Rohingyare genocide victims, oinno dece no hoó. Toi court e faisala di baade, zediggín niki court or member ókkol asé, UN or member ókkol asé, ín beggúnottún Rohingyare genocide goijjé hoódde yían mani loi za foribó. Yá baade ar Bormar yó ítara zin zin provisional measure di baade zin zin court ottu order ókkol de, zenne ki Rohingyar endilla hótifuron dibolla, endilla Rohingyar genocide no goríbolla, endilla zin hoó, Bormattu yían mani sola foribó. Óse no mani solodde óile ítara international law arekkán break goijjé de óile óibo, te no mani solodde óile ítarar issá. Toi ín óilde añárar solution aibór giya na, ibá repeated circle óile fakkat táibo de, solution to honó no aibo. Te solution keéngori aibo hoódde ibá sira hotá, ibá onorálle yar age hoó giyé solution keéngori aibo hoódde ibá. Toi case yían keén keéngori óiye cén hoitó saidde óile, 2019 or mazé Gambia ye Rohingyare genocide goijjé hoiyóre ICJ r mazé, Thayasu ye goijjé de ICJ r mazé, case yían submit goijjé de 2019 or mazé. Te ehón 2020 mazé aiyóre ICJ ttún Bormar hañsé ekkán notice fathaiye, provisional measure, genocide ar no goríbolla, genocide stop goríbolla, yá baade zin evidence ókkol asé, ínore ki gorí rakíbolla, preserve gorí rakíbolla, evidence ínore destroy no goríbolla. Endilla hoór diyé, toi ehón 2021 or mazé aiyóre Bormaye reject goijjé, Bormaye object goijjé case yíanore. Mani ítara en hoiyóre goijjé Bormaye beci icca, object goijjé yían óilde case yían ICJ court or mazé sola foredde dur tokkar case no. En hoiyóre goijjé. Goríleyó 2022 or mazé zaiyóre Bormaye object goijjé de yíanor babote uggúa hearing soille, hearing soli baade court e Bormaye zin object goijjé de asé yíanore court e reject goijjé. Tuáñra hoódde, endilla no, case yíanore añára court e ki gorí farim hámaka. Court e proceed gorí farim hoiyóre, court e ki goijjé, faisala goijjé. Toi 2024 or mazé aiyóre ar kissú dec, zeén niki Netherlands, Canada, UK, Maldives, endilla Germany, France, endilla hókkan dece case yíanor mazé join óiye. Yar age case yíanore cúdu ki goijjíl de, case yíanore court or mazé tullíl de óilde Gambia r tún. Gambia tullíl kintu zin niki OIC countries asé, OIC dec asé 57 tán, un beggúnor support loiyóre beggúnor on behalf óiyore tullíl de Gambia ye. Toi ar dec añí ehón zin nam dóijjum honó OIC r part no, ítara Gambia side óite ede no, ítara óilde Genocide Convention zibá asé, ibáre protect goríbolla hoiyóre ítara case or mazé ki goijjé de, intervene goijjé de. Toi ehón 2026 or mazé aiyóre case or merit hearing zibá asé ibá soler. Ibár mazé óilde evidence, ze party dunuwattu ze zedin evidence fare, ze zedin endilla, ki hoó, argument, counter argument ókkol endilla zedin submit gorí fare, ín goijjé, gorí baade ehón ibá oral hearing soler de. Ibá 3 sátta foijjonto solibo. 3 sátta foijjonto soli baade fúrai dibo, ar honókiye submit, honó evidence submit gorí no faribo, hearing ibá fúrai dibo baade. Baade óilde ICJ r judge, ICJ r mazé 15 wá judge asé. Ítara beggúne boiyóre case yíanore ki goríbo? Zediggín evidence ókkol diyé, beggúnore analyze goríbo ítara, faisala goríbolla buli óre, genocide goijjé ki no goré, yián faisala goríbolla buli óre. Toi ítara goríbo de hondilla gorí hoilé, ítara 15 zon asé de, ére honókkan cízor ítarattú faisala gora foré hoilé, 15 zonor beggúne vote dibo. 15 zonottú zodi ki ancto zone yes hoi vote diye, yián hoilé yián yes. Zodi ki ancto zone no hoi vote diye, hoilé no yián. Toi yián judge or uore depend gore. Toi yián óilde process, endilla gorí solibo. Toi añára beci Rohingya ókkole yián expect gorí farir de ki hoilé genocide goijjé hoiyóre court e hoibo, karon añára hoi fari genocide yián, kintu court e hoibo de yián añára aca rakíleyo, añára solution dibo de yián añára aca rakí no farim court ottún. ARSA ye armed group uggúa maijjé de yiánore daháiyare koum íbare hondilla hótom goijjé hoódde iín aijja degi daháiye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar báiyain bóinain beggún gom asó buli acá gorír. Onoráre short ekkán deki aijja 4 din óiye, mani Gambia side ottu zedún cáuleca asé, Gambia side ottu tulá foredde iín, hoó foredde iín, court or mazé beggún tulí felaiyé, onoráre yián kessú zanaibálla. Bicí thánda ére báiyain, thándar mazé ekkán onoráre zanaitó mone hoódde. Kiyólla buli hoilé yián koum thíyar ekkán mosolla. Yián hono aijja manúic ibár no, ibár no. Duniyar mazé añárar koumoré 50-60 bosór fán Bormar military ye zulum goitté goitté címa fúrai giyói. Toi iínoré deki Bormar aijja, iínoré deki Gambiyar ukil ókkolé cúrur din lóti foóilla tammaiya tháuk thá loi daháiye, añára así de, hondilla añárar ekkán zobin accíl de, hondilla añárar right ókkol accíl de, taói baade, ar deki Nagamese siñí ókkol goijjé de 1982 citizenship law uggúa Ne Win ye niyalail de iín, amata 88 baade ki ki zulum goijjé de iín, ar baade deki 2010 baade hondilla deki Rohingyare giya hekarot gore fán, Rohingya koum ibáre hate speech óde eriya dei no fare fán, endilla ókkol goijjé, gorí baade ICAP or mazé 2022, 12 mazé IDP camp or mazé 1,20,000 manúic golai felaiyé, ar deki 16-17 mazé ARSA ye armed group uggúa maijjé de yiánoré daháiyare koum ibáre hondilla hótom goijjé hoódde iín aijja deki daháiye. Toi ére case yiánor main jinis óiye de genocide óiye né no, koum ibáre ekkán erada loi, intent buli hoóde eri, erada loi hótom goijjé né no goré hoódde yián, Allah dile Gambiyar ukil ókkolé bicí bála gorí, bicí bála gorí yiánoré deki buzái di faijjé, buzái zaniyó ekzonottú ekzon expert. Zennúa niki Philipsen hoó, íte uggúa boro nam dhak, last hotá hoiyé de íte, Bormaye, Bormar military ye, Bormar government e Rohingya koum ibáre erada ekkán loi hótom goijjé hoódde yián cúndor gorí daháiye. Ére ki buli hoiyé hoilé, ítara hoibó de yián hoibó. Bormaye hoto hoit fare, counter terrorism buli hoó, mani armed group ARSA ye maijjé ar yiánor añára uzan, taráre reaction goijjí diri, montor. Oinno armed group ó Bormar mazé asé, Kachinor group asé, Kayinor group asé, ar Arkan, giya Mogor group asé, bout group ókkol asé, tákile yó taráre de endilla gorí zulum no goré, taráre de 390 án hono fara zolai no de, ar gura gura fuaindóre oinot mela no de, ar deki beçiyaindóre, cómola beçiyaindóre fetsai suri mari mari felaiyé, aijja deki mass grave, gañra gañra gorí manúic ókkolóre petrol di zolai diyé, no more de inor udda. Toi endilla báiyain ókkol címa sára zulum goijjé de iín, iínor mazé hámaká insáf faa foribó. Toi yián beggún deki, iín beggún deki Gambiyaye cúndor gorí deki thóngfiya goijjé. Toi yián mozin dahá zadde, añárar koumoré erada ekkán loi genocide hoódde yián, ရည်ရွယ်ချက်ရှိရှိ intent yián loiyaré genocide goijjé hoódde yián Gambiyattú bála gorí buzái diyé. Incálla aññí buzídde, incálla añárar case yián añára zitiyum, Gambiya zitibó. Toi case yián ziti baade yó, ziti baade ki óibo hoódde yián Gambiyaye hoddún deki demand goijjé, koum ibáttu Rohingya nam loi ar Bormar mazé tái fara foribó, Arkanor mazé, ar Rohingyar hók zedún asé, iínoré diya foribó, ar deki Rohingya koumoré ze deki fara ókkol zolai diyé, zaga zomin loi felaiyé, iínor házana yó diya foribó. Yó ziyó Rohingya ókkoloré diya foribó, hoódde iínoré thóngso gorí, asón tek goijjé, aijjar deki cáulecere, aijja Gambiyattú deki 4 dinor mazé tará cáulece fúrai giyói. Beggúne dua goijjó, montor hottú beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.